Gurubhyo Namaha. Welcome to your Divine Prayers channel. Learn chanting Sanskrit sloka with ease. Today we will chant Gopala Vimshati. It is a 20-verse hymns by Swami Desikan, offers deep spiritual connection, fulfilling desires, granting wealth and providing liberation by focusing on Lord Krishna's charming childhood and divine acts, fostering love and experiencing his protective grace, leading to inner peace and divine blessings. Shriman Venkatanadaryaha Kavitarkika Kesari Vedantacharyavaryome me sannidhattam sada hrudi. Shriman Venkatanadaryaha Kavitarkika Kesari Vedantacharyavaryome me sannidhattam sada hrudi. Shriman Venkatanadaryaha Kavitarkika Kesari Vedantacharyavaryome me sannidhattam sada hrudi. Vande Vrundavanacharam Vallavi Jana Vallabham Jayanti Sambhavam Dhama Vaijayanti Vibhushanam. Vande Vrundavanacharam Vallavi Jana Vallabham Jayanti Sambhavam Dhama Vaijayanti Vibhushanam. Vande Vrundavanacharam Vallavi Jana Vallabham Jayanti Sambhavam Dhama Vaijayanti Vibhushanam. Vacham Nijanka Rasikam Prasamiksha Mano Vaktraravinda Viniveshita Panchajanyah Varnah Trikona Ruchire Vara Pundarike Baddhasano Jayati Vallava Chakravarti. Vacham Nijanka Rasikam Prasamiksha Mano Vaktraravinda Viniveshita Panchajanyah Varnah Trikona Ruchire Vara Pundarike Baddhasano Jayati Vallava Chakravarti. Vacham Nijanka Rasikam Prasamikshamano Vaktraravinda Viniveshita Panchajanyah Varnah Trikona Ruchire Vara Pundarike Baddhasano Jayati Vallava Chakravarti. Amnaya Gandha Rudita Spuritada Roshtam Asra Vilekshana Manukshana Manda Hasam Gopala Dimba Vapusham Kuhana Jananyaha Prana Stananda Yamavaimi Param Pumamsam. Amnaya Gandha Rudita Spuritada Roshtam Asra Vilekshana Manukshana Manda Hasam Gopala Dimba Vapusham Kuhana Jananyaha Prana Stananda Yamavaimi Param Pumamsam. Amnaya Gandharudita Spuritadarostam Asra Vilekshana Manukshana Mandahasam Gopala Dimba Vapusham Kuhana Jananyaha प्राणस्तनन्दयमवैमि परं पुमांसम्। आविर्भव। त्वनिभृता भरणं पुरस्तात् आकुञ्चितैकचरण निभृहितान्यपादं दध्ना निबद्ध मुकरेण निबद्ध तालं नाथस्य नन्द भवने नवनीत नाट्यम्। आविर्भव त्वनिभृता भरणं पुरस्तात् आकुञ्चितैकचरण निभृहितान्यपादं दध्ना निबद्ध मुकरेण निबद्ध तालं नाथस्य नन्द भवने नवनीत नाट्यम्। आविर्भव त्वनिभृता भरणं पुरस्तात् आकुञ्चितैकचरण निबृहितान्यपादं दध्ना निबद्धमुकरेण निबद्धतालं नाथस्य नन्दभवने नवनीतनाट्यम्। हर्तुं कुम्भे विनिहित करः स्वादु हय्यङ्गवीणं दृष्ट्वा धाम ग्रहण चटुलां मातरं जात रोषां पायादिशत्प्रचलित पदौ नाप गच्छन्न तिष्ठन् मिथ्यागोपः सपदि नयने मीलयन् विश्वगोप्ता। हर्तुं कुम्भे विनिहित करः स्वादु हय्यङ्गवीणं दृष्ट्वा धाम ग्रहण चटुलां मातरं जात रोषां पायादिशत्प्रचलित पदौ नाप गच्छन्न तिष्ठन् मिथ्यागोपः सपदि नयने मीलयन् विश्वगोप्ता। हर्तुं कुम्भे विनिहितकरः स्वादु हय्यङ्गवीणं दृष्ट्वा धामग्रहणचटुलां मातरं जातरोषां पायादिशत्प्रचलितपदौ नापगच्छन्न तिष्ठन् मिथ्यागोपः सपदि नयने मीलयन् विश्वगोप्ता। व्रज योषिद पाङ्ग वेदनीयं मधुरा भाग्य मनन्य भोग्य मीडे वसुदेव वधू स्तनन्दयं तद् किमपि ब्रह्म किशोर भाव दृश्यम्। व्रज योषिद पाङ्ग वेदनीयं मधुरा भाग्य मनन्य भोग्य मीडे वसुदेव वधू स्तनन्दयं तद् किमपि ब्रह्म किशोर भाव दृश्यम्। व्रजयोषिदपाङ्गवेदनीयं मधुरा भाग्यमनन्यभोग्यमीडे वसुदेव वधूस्तनन्दयं तत् किमपि ब्रह्म किशोरभावदृश्यम्। परिवर्तित कन्दरं भयेन स्मित फुल्लाधर पल्लवं स्मरामि विटपित्व निरासकं कयोश्चित् विपुलोलूखल कर्षकं कुमारम्। परिवर्तित कन्दरं भयेन स्मित फुल्लाधर पल्लवं स्मरामि विटपित्व निरासकं कयोश्चित् विपुलोलूखल कर्षकं कुमारम्। परिवर्तितकन्दरम्बयेन स्मितफुल्लादरपल्लवं स्मरामि। विटपित्वनिरासकं कयोश्चेत् विपुलोलूखलकर्षकं कुमारम्। यदक्षर पदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यत् भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव श्रीकृष्ण नमोऽस्तु ते। विसर्गबिन्दु मात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व श्रीकृष्ण। अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम। तस्मात् कारुण्य भावेन रक्ष रक्ष श्रीकृष्ण। यदक्षरपदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यद्भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव श्रीकृष्ण नमोऽस्तु ते। विसर्गबिन्दुमात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व श्रीकृष्ण। अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम। तस्मात् कारुण्यभावेन रक्ष रक्ष श्रीकृष्ण। Let's chant together Hare Krishna Maha Mantra 3 times for the welfare of all living beings. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hope you could follow along with me in chanting this sloka. More in queue. If you enjoyed this video, please like, share and click on the bell icon to subscribe and show your support.